Oke guys, latihan kali ini ya, di sebelah barat ini ada tim Kalisari. Ini sebelah barat. Di sebelah timur. Ada tim Sernaser. Ini, puh, pecah, Pak. Ini ada Sernaser 99. Dâ'emma ghândhângnga? Ya, anu, ngetren ka nyobuni. Oh. Nèkèt, mager. Oh. Ini saksi, guys. Kenapa itu kemarin, Bos Rudi? Ceritanya gimana ceritanya? Rèng anu, ècacaè, apa èberri', kan? Bo. Bân ta' jhelling, Mas Dimas. Gimana, Mas? Tapi kok di kok nekuk sepeda atau kok rebu, Don. Nah. Imron ka berkak magi kentare, boy. Imron isi Ledina, can kok. Mon bocor, mon teppa' ka kakè mbah Cina bi Mas Rudi, bân. Bareng, bedeng kok, Don, ta' neng didda' dina kok sè madhâr nèser kok. Iya, aja langko, bân. Bâkè wingko. Pamberi di sakonè' kan. Bo. Ta' katoman. Oh. Enak lagi seronin pegel, Don. Sè lelu lagu, Don. Baca ada hur-duhur. Ah, bener, wah. Nangis, Don. Itu ya, Don. Siapa nangis? Bondeng. Arapa? Ya, tanya makanya Mas Rin. Terus bân padâ remma pertolongan pertama gimana pas kejadian? Neng, kok ta' nolong rowa, rèya bi' Imron nyocol buru dâ' dâjâ. Napa rèya, boy, kok, Don? Boh, terus ta' nano orèng, ah? Palang gue, Mas. Ya, rèya mah buru binakana, bang, ngècèng dâ' dâjâ. Terus bân èmanan ka sapèn mon èkèrè Nadim? Oh, iya, larangan sapèn. Budhu, budhu, anu ya, cè' nyongngo' ya, cè' kala atè ya. Arè ghun ghâjâ è lapangan. Aduh. Ya, rèng kalèro, Don, boleh. Ah, dâ' remma, Dim, dâ' remma. Ya, rèng la, kok tèdung men Imron nyaman, gigir, soro majalan sapèn. Gigir sapa? Di Bodeng gigir. Jadi, Bang, cè' pabi celleng, celleng èpakalowar paha dârâk, Bang. Adârâk dâ' remma. Tapi jangan bisa bingkol. Adârâk dâ' remma. Ya, ngokos wae. Bu, Mas. Tella ajaib. Anu, tella ajaib. Wah, ajaib, Nom. Mandi sè mandi sapè tella ajaib. Aduh. Sè majâlân sapa sè neggu' dâ' adâ'na? Yang engko' jâ' la ètegghu' engko' kakè jâ' ajâlân mèrèng. Kèng bân yap-siyap, deh. Sakè' èghântè bâreng abâkkèlè. Ya, torèng. Supaya medurus, Bang. Aduh. Ya Allah. Adâ' mon bân anu, Dim, cora' èlang kabbhi anu, Dim, jâ' mungkin, Dim, tanggungan, deh. Aduh. Apa? Aduh. Oke, ya. Mon jâ' saèng sapè celleng ro, tellu lanjhâng cintana sakè'. Oh, iya, iya. Maka wae dinabi ini. Galang. Tren aja bune. Ngetren dâ' emma, kan? Tren. Ini ada. Tren anu, salah anu, saya belum beli, Don, tembus. Langsung kerap. Ini ada sapi kecil. Grup 4. Oke ya, teman-teman. Itu Tuh, ada sapi juga. Terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube Don Esar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.